Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Dai ni ngwipyaw ai kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi hta anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta e n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, daw jau ai myit ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 10 kaji 45 hpe hti na re. Kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law wa a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu tai ya na, nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hta du sa ai, asak hkrung ai lam, shi a yaw shada ai lam gaw hpa da ngu shaloi, shangun ma hpe yam sha na nga na sa ai n re. Dai shangun ma a amu hpe galaw daw ya na matu sa ai re, servant. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni, dai ni anhte Hkristan ni hta mung, ndai daw jau ai myit masin anhte kaw grai ahkyak ai. Dai ni kalang marang anhte daw jau ai myit masin hte n re ai sha, kuli myit hte anhte kalang marang Karai Kasang a magam hta galaw chye ai. Hpa majaw da ngu yang, ndai galaw jang, ndai lu ra ai, ngu ai myit masin anhte kaw nga ai. Dai majaw kalang marang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Chyum laika hti ai, kyu hpyi ai ngu pyi naw gaw, Chyum laika hti kyu hpyi yang shaman chyeju lu na, ngu ai myit masin hte dai ni anhte galaw ai lam ni law law nga ai. Dai hku ngu na n hti ra, n hpyi ra ngu mayu n re ai. Rai timung, anhte a myit masin, myit masa, daw jau ai myit rau n re ai sha, lu mayu ai myit hte sha anhte galaw taw nga ai lam ngu hpe, dai ni anhte na makau grup yin hta law law mu lu ai. Dai ni ngai na asak hkrun lam hta mung dai hte maren byin wa ai. Ngai ndai galaw yang, ngai ndai hku ap nawng yang, ngai ndai hku lu ra na ngu ai myit masin yaw shada lam dai ni nga wa. Ndai hku galaw ai shaloi gaw grai ba ai, grai ba ai. Karai a magam hta rai timung, tinang hku na gade mi shakut ai, rai tim, tinang hku na gade mi galaw timung, daw jau ai ap nawng ai myit masin hte n re ai sha, ndai galaw yang, ndai lu ra ai, ngu ai kuli myit hte anhte galaw wa shaloi gaw, grai ba ai. Dai majaw, dai ni na asak hkrun lam hta, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu shi galaw dan mat wa ai, shi sharin ya ai asak hkrun lam gaw, shangun ma hpe yam sha na matu n re ai. Dai shangun ma a amu hpe e galaw daw na matu she sa ai. Dai majaw grau nna anhte makam hta kaba wa yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta dai daw jau ai myit masin, myit masa, kraw lawang anhte kaw grau nna tam lada wa ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang re ai. Dai aten dai ahkying hta kadai n lu galaw ai amu magam bungli hpe shi lu galaw ai. Karai Kasang a atsam hte shi galaw ai. Shi nan mung Karai majing re ai, rai timung, ngai Karai Kasang re, ngai gaw hkye la Madu re, ngu ai hku na shi galoi asak n hkrung ai. Dai majaw, dai shangun ma ni a amu hpe galaw daw na matu ngu daw jau ai myit masin hte shi sa shaloi, masha ni gaw gara gaw Yesu re ai, ngu pyi naw, n chye ginhka la mat wa. Dai majaw hpang jahtum gaw, Yesu hpe ap kau na re ai shaloi, Yuda Iskariot gaw ning di ta ngu shaloi, ngai wa pup ai, ngai manam ai wa gaw, ngai pup ai wa gaw, Yesu re, ngu na e masat dingsat, Yesu hpe sa rim ai ni hpe ndai hku masat dingsat jaw ai. Hpa majaw, Yesu gaw gara re ngu hpe shanhte n chye, n mu ai majaw, n chye tam ai majaw, hpa majaw ndai hku byin ai ta ngu shaloi, Yesu gaw daw jau ai myit masin hte yawng mahkra hte rau maren sha asak hkrung ai. Ngu mayu gaw, ap nawng ai myit hte daw jau ai myit hte asak hkrung ai shaloi, gara gaw Yesu re ngu hpe e n mu mat ai du hkra byin ai. Dai ni kalang marang anhte gaw, anhte magam gun re ai, ngai sara re ai, ngai hpung up re ai ngu hpe, ngai lauban re ai, ngai sut du re ai ngu hpe, masha ni n chye na grai tsang ai. Dai majaw anhte hpe Karai Kasang shagrau da ai ngu gaw, anhte hpe Karai Kasang ndai sara kaw tawn da ai ngu gaw, dai ni anhte grau nna shagrit shanem ai myit masin de daw jau na matu re. Dai ni anhte gumrawng na matu n re, arawng mala na matu n re. Dai ni kalang marang anhte gaw, anhte hpe Karai Kasang tawn da ai, shara shagrau da ai arawng aya lu wa ai shaloi, dai ni anhte gaw grau nna gumrawng gumtawng ai myit masin anhte gaw rawng wa ai. Dai ni anhte tinang kadai re ai ngu hpe masha ni n mu ya na grai tsang ai, masha ni n chye ya na grai tsang ai. Dai majaw, masha ra ai hku na sha dai ni anhte gaw law malawng asak hkrung wa ai. Dai majaw Yesu gaw mungga hta anhte hpe sharin da gaw hpa ta ngu shaloi, nambat langai gaw, shangun ma hpe yam sha na matu n re ai da. Dai shangun ma a magam amu hpe galaw daw na matu she si sa ai. Ndai nambat langai re. Dai majaw ni anhte mungkan ga hta asak hkrung ai mung, anhte yam sha na, manang ni hpe yam sha na matu n re ai. Dai ni a amu hpe dai ni anhte galaw daw na matu, ap nawng na matu, daw jau na matu re. Karai Kasang a amu magam hta anhte gaw daw jau na matu re, ap nawng na matu re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a, Yesu a mying ningsang hpe gang nna, masha ni hpe kalang marang anhte yam sha taw chye ai. Hpung masha ni hpe dai ni anhte magam gun ni yam sha chye ai, dai hku n re ai. Nang hpung up hpung sara wa, nang magam gun wa, grau nna gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, dai ni ndai Karai Kasang a magam hta daw jau na matu, nang nan nan daw jau na matu re. Dai ni ndai hpe dai ni Madu Yesu Hkristu gaw mungga hta anhte hpe shadum sharin ya nga ai. Dai majaw kalang marang dai ni anhte galaw taw ai hte, Yesu galaw ai shangun mayu ai, Karai Kasang galaw ai shangun mayu ai, mahkyen, masing, magam bungli gaw kaga ga rai taw chye ai. Dai majaw dai hku n rai u ga, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, dai mungga hta shangang shakang nna, daw jau ai myit masin hte anhte asak hkrung ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng gaw hpa ta ngu shaloi gaw, masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai. Yesu gaw mungkan ga kaw du sa ai, nambat langai, daw jau na matu re, servant, shi daw jau na, ap nawng na matu re. Ap nawng let, daw jau let shi asak hkrung ai, sakse madun ai, sakse tai ai. Arawng mala ai lam n nga ai, gawng ba ai lam n nga ai, yawng hpe tsawra ai. Matsan mayan wa hpe mung tsawra ai, machyi makaw hkrum ai wa hpe mung tsawra ai, yawng mahkra hpe rap ra ai tsawra myit hte daw jau let shi asak hkrung ai, shi tsawra ai. Karai Kasang a magam bungli hta daw jau let shi asak hkrung ai, hkawm sa ai. Ndai nambat langai. Nambat lahkawng gaw, shi ndai hku na daw jau ai lam gaw, hpa na matu ta ngu shaloi, masha law law a matu mara, shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai. Dai ni anhte gaw masha law law a matu mara, dai ni anhte gawng malai tai ra ni re. Masha law law hkye hkrang la ai ngu ai chyeju hpe lu la wa na matu, mu wa na matu, hkam la lu na matu, dai ni anhte gaw gawng malai tai ra ni re. Rai timung, dai ni anhte gawng malai n tai taw nga, n tai taw nga. Yesu gaw daw jau ai myit masin, ap nawng ai myit masin de shi hkawm ai. Dai ni anhte dai hku n hkawm hkraw ai. Bai na, Yesu gaw masha law law a matu gawng malai hkungga tai ai. Dai ni anhte mung, anhte a marang hta masha law law gaw hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la na matu, mu na matu, Karai Kasang hpe mu wa na matu, anhte gaw gawng malai hkungga tai ra re, hkungga tai ra. Dai ni anhte gaw, tinang gaw gawng malai n tai sha, masha ni hpe mahtang gawng malai galaw shangun taw ai lam ni law law, dai ni anhte kaw nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam gaw gawng malai tai ai asak hkrun lam re. Kadai a gawng malai ta ngu shaloi, n kam n sham ai ni, Madu Yesu hpe n chye shi ai ni, Karai Kasang hpe mu wa, chye wa nna, mungga lu la wa na matu, anhte gaw lapran kaw gawng malai tai ya ra ai. N kam n sham ai ni mungga na wa lu na matu, nang hpa baw gawng malai tai ya na? Gara hku gawng malai tai ya na? Yesu gaw anhte ni hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la wa na matu, Kawa Karai Kasang hte anhte a lapran hta madin din nga ai yubak madin hpe la kau ya na matu, shi gaw gawng malai tai ya ai. Shi gawng malai tai ya ai a marang hta, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte bai hkrum lu ai, matut mahkai lu ai, Karai Kasang a kasha tai lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, gawng malai tai ai asak hkrun lam, gawng malai hkungga tai ai asak hkrun lam, anhte rai ra ai. Dai gaw ap nawng ai, daw jau ai lam re. Servant daw jau ai, ndai lam gaw gawng malai tai ai lam re. Dai majaw Yesu Hkristu mung mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta, shangun ma hpe yam na matu n re ai, dai shangun ma a amu hpe galaw daw na matu re. Ngu mayu gaw, daw jau ai myit masin hte shi asak hkrung ai, Karai Kasang a magam hpe daw jau ai myit masin hte shi galaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpra kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, dai Hkristu a marang hta, yawng hkra hte gaw Karai Kasang a amu magam bungli hta chyut shara mi hku na anhte ap nawng daw jau daw ni re. Dai majaw ndai shaloi ning rai amu magam hta anhte shang lawm ai aten hta, ngai hpe masha ni mu u ga, ngai hpe masha ni masat masa galaw u ga, ngai hpe masha ni shagrau shasaw na matu ngu ai myit masin hte n re ai sha, gara kaw ma rai timung, Karai Kasang a matu rai u ga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu wa na matu rai u ga, ngu ai daw jau ai myit masin hte gawng malai hkungga tai nna asak hkrung ga, ngu na, dai ni mungga hte kadun mi n-gun jaw ai mungga hkam la sai ni yawng hkra hte ntsa, dai Madu a chyeju gaw tut nawng e grin nga u ga. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau anga nga u ga law. Amen. Madu a mungga hpe hkaran hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju